Деле салам-маршалла ду ладугӀуш волчуьнга. Тахана бозбанчалла бахьана долуш, бозбанчаллаш леладар бахьана долуш, тахана дуккха а, жима а, воккха а, хаза нехан санна баланехь ву вай. Цамгаро хьийзош ву. ТӀаккха могушаллица, цамгарца, тӀаккха сингаттаме хиларца, баланехь хиларца, тӀаккха массо а кепара бозбанчалла бахьанехь дукха адам сингаттаме ду вайн, дукха адам баланехь ду вайн, дукха адам цамгаро хьийзош ду вай. Шеко яц, бозбанчалло адамаш дуьнен чохь хьийзош хиларца, тӀаккха баланехь латтош хиларца, тӀаккха царна цамгарш етташ хиларца, уьш хьере хиларца бозбанчалла бахьанехь. Тахана бозбанчаллах дуккха адам хийла болх беш волу стагана хаьа, хийла хьайна стаг веача, дуккха нисло нахана юкъахь. Ша бала хьоьгуш хуьлу и стаг, делахь иштта хьуна лелийна бозбанчалла ду хьуна, я шу кертахь лелийна бозбанчалла ду симптомаш ю хьуна, я хьуна бозбанчалла даийна симптомаш ю хьуна ахь цуьнга аьлча, ца тешаш каро, ша баланехь хиларна, шеко а йоцуш, шен дегӀан, шен син хаалуш болу баланца хьавеана хуьлу иза, делахь ца тешаш хилар бахьана долуша, ахь бозбанчалла лело хьуна аьлча, цхьа само ца хуьлу цуьнан хьан къамелах. Иза кхин доггара цуьнан бехк билла хӀума дац, иза кхетам ца хилар ду, цо Ӏилма Ӏамийна ца хилар ду, бусулба динехь, бозбанчалла хьокъехь, бусулба дино хӀун боху цунна ца хаар ду. Делахь а, хӀора стагана хаийла, бозбанчалла цуьнан динехь, бозбанчалла царна лелийнехь, я бозбанчалла и стагана даийна делахь, я бозбанчалла иза нехан кертахь лелийна делахь, я бозбанчалла иза нехан цӀарца кешнашкахь лелийна делахь, я бозбанчалла иза нехан цӀарца церан керта охьадоьттина делахь, я бозбанчалла иза нехан цӀарца цхьана лаьттах доьллина делахь, я бозбанчалла иза нехан цӀарца цхьана хӀорда чу или хи чу кхоьссина делахь, я дича тӀехь делахь, муьлххачу меттехь и делахь а, и бозбанчалла динчул тӀаьхьа Делан пурбанца, цо адам хьийзадо, адам баланехь латтадо, адамашкахь хаза нехан санна боккха ирча бала а латтабо, адамаш цамгарш етта Делан пурбанца. Бозбанчалла муьлххачу агӀор дина хьаьжжина, цамгарш еттаялийта дина хуьлийла иза. Нагахь санна бозбанчалла цамгарш еттаялийта дина делахь, цамгар кхетар йолуш, эцу адамашна цамгарш еттар йолуш, болх бо эцу бозбанчалло Делан пурбанца. Нагахь санна и бозбанчалла доьзал дахненах дӀакъастош дина делахь, и доьзал эцу дахненах дӀабаллалц болх бийр бу эцу бозбанчалло Делан пурбанца. Цу кепара да-нана доьзалх дӀакъастош, ден-нанна доьзал къахьбеш дина бозбанчалла делахь, эцу ден-нанна и доьзал къахьбаллалц болх бийр бу эцу бозбанчалло. Нагахь санна эцу доьзална, и ден-нанна и керт, ков, и хӀусам ца езийта, и хӀусамаш къахье царна дина бозбанчаллаш делахь, и хӀусам царна къахьяллалц, уьш эцу хӀусаме баьхкича, уьш хаза нехан санна чӀогӀа уьш ирча балане эгаш, уьш баланехь лаьтташ, уьш сингаттаме хуьлуш, тӀаккха уьш эцу керта баьхкаш ца мегаш, тӀаккха эцу кертара арабовлуш син паргӀат хуьлуш, уьш эцу хьоле баллалц бозбанчалло болх бийр бу. Цу кепара нагахь санна божа стаге зуда ца ялийта дина бозбанчалла делахь, и зуда яло ойла ца соцуш, и ойла ца соцуш, и ойла чӀагӀ ца луш, тӀаккха и зуда ялийча кхабалур яц шега, рицкъ тоьар дац шена бохуш, эцу ойлано кхин масане хуьлуш, баш-башхалла ойланаш юхаваьтташ, цхьацца бахьанаш хьалха дуьйлуш, цхьацца бахьанаш хьалха дуьйлуш. Цу кепара иштта и зуда ялар ца нислуш, къахьоьгур ду эцу стага, тӀаккха эцу балано хьийзор ву и стаг. Нагахь санна зуда ялийначул тӀаьхьа доьзал ца хилийта дина аьлла бозбанчалла делахь, тӀаккха иштта и доьзал хир боцуш, мел чӀогӀа медицинский агӀор, мел чӀогӀа лоьраш уьш тӀебахча, доьзал хир боцуш, тӀаккха болх бийр бу эцу бозбанчалло Делан пурбанца. Цу кепара стаг коьртана галвалийта дина бозбанчалла делахь, и стаг коьртана галваллалц, галваьллачул тӀаьхьа кхидӀа а шен хан чекхъяллалц Делан пурбанца, Делан лаамца кхидӀа а болх бийр бу эцу бозбанчалло. Цу кепара эцу нахана дина бозбанчалла делахь, эцу кертахь, эцу кертан нах декхарехь латтийта, декхаралла хьал ца балийта дина бозбанчалла делахь, муьлххачу агӀор уьш декхар гӀур болу хӀума дарий, царна тӀе нисдолуьйтуш, я уьш декхар гӀур болу хӀума, и нах декхар гӀур болчу хӀуманна нах тӀе нисболуьйтуш. Иштта и декхар уьш гӀур болчу хӀуманна уьш чу оьгуьйтуш, тӀаккха уьш тӀе Ӏиттаболуьйтуш, массо а кепара иштта болх бийр бу эцу жинаш тӀаккха, нагахь санна уьш декхаре эго дина делахь. Я эцу кертан нах Ӏеса хилийта бозбанчалла дина делахь, уьш цаьргара хаза нехан санна даккхий къинош, тӀаккха девр долуш, уьш къиношкара хьал ца бовлур бу, хьал бовлур боцуш, къаьркъа муьйлучуьра, я кхин даккхий къинош цара дийр долуша, баланехь лаьттар болуш, иштта болх бийр бу оцу бозбанчало. Хаза нехан санна чӀогӀа бозбанчалла хала хӀума а ду, кхераме хӀума а ду, хаза нехан санна чӀогӀа бозбанчалла адам баланехь лоттуьйтуш хӀума а ду. Тахана дуккха нах бу бала хьоьгуш. Дуккха нах бу бала хьоьгуш. Царна лелийна бозбанчалла хилар бахьана долуш. Тахана дуккха цкъа а дӀаяхана заман чохь хезна а доцуш, цамгарш гучуйийла йолаелла вайна юкъахь. Бераш тӀера дуьйна дӀа. Бераш тӀера дуьйна дӀа. Цхьа шо, ах шо кхаьчна долу бераш, сахарш гучудуьйлуш. Экзема олуш йолу цамгаршна адамаш гучуюьйлуш, псориаз гучуйолуш, астма гучуйолуш, онкологи гучуйолуш. ТӀаккха са дийӀар ца тоьуш, цхьа а бахьана доцуш, мел чӀогӀа профессорна тӀе вахча, са дийӀар ца тоьуш, са дийӀар ца тоьуш. Иштта цхьа тамашийна лор, мел чӀогӀа лакхара стаж йолуш и лор хиларх. И лор эцу стаг бала дӀабийцчахь, билггал хӀара ду-кх цуьнца олий, лоьра дог а ваьлла соцуш, дӀа проверка йичахь, лор цец волуш анализаш карош. Проверка йичахь, карош хӀума а доцуш, амма аса лоьрий дӀадалхийчахь, хаза нехан санна стаг баланехь волуш, хийла дуккха нах нисбелла суна, са дийӀар ца тоьуш. Са дийӀар ца тоьуш, араваьлчи, чуваьлчи, са дийӀар ца тоьуш, стигланаш, латтанаш гатделла, са дийӀар ца тоьуш, са дийӀар ца тоьуш. ТӀаккха эцний хийла ас таллам бичахьа, суна церан хьал карадора, царна лелийна бозбанчалла хилар бахьана долуш. Царна лелийна бозбанчалла долуш симптомаш карайора суна церан кертахь, цаьрга ладоьгӀчахь. Цу кепара тахана хаза нехан санна чӀогӀа тамашийна хӀумаш ду, и бозбанчалла лелийна йолуш кертахь адамаш юкъахь гучудуьйлуш. Дуьйцу санна хӀума доцуш. Дуьйцу санна хӀума доцуша, тамашийна белхаш ду, и бозбанчалла лелийна йолуш кертахь адамашна юкъахь гучудуьйлуш. Хаза нехан санна чӀогӀа, хаза нехан санна чӀогӀа юьхьар лоцу адам эцу кертара, нагахь санна эцу кертахь бозбанчалла лелийчахь. ТӀаккха бозбанчалла кертахь лелийна хилчахь, общий эцу кертахь болу бала объяснить до вай. Нагахь санна кертахь лелийна бозбанчалла хилчахь, эцу кертара лампанаш сих-сиха йогуш, хийцаеш хуьлу. Эцу кертара араболчу синпаргӀат хуьлу и нах. Эцу керта бехкачу сингаттаме хуьлу уьш. Цхьа а бахьана доцуш, эцу кертахь Ӏачу хенахь дог эцаш хуьлу уьш. Нервничать до цара. Дуьйцу санна хӀума доцуш. Доьзал бистхилча, ден-ненан дог эцаш. Да-нана дистхилча, доьзалийн дог эцаш. ЧӀогӀа бала хьоьгу цара. Хийла доьзало ца хаийта хаьттича, шен даг чохь къуьйлуш, шен нана шега йистхилча, шен кийра цӀе леташ, балано хьийзош, хийла шен да вистхилча, кийра цӀе леташ, хаза нехан санна чӀогӀа могӀа оьхуш, хийла доьзал хуьлу, и ца хаийта хаьттича, нана йистхилча, дог эца и ца хаийта хаьттича, хийла молодёжо дукха бала хьоьгуш, дукха собаре хуьлуш, хийла дукха хӀума далхийна соь молодёжо. Цу кеппара чӀогӀа бала хьоьгу. И кертахь бозбанчалла лелийна хилчахь, иза кертарчу нехан иммунитет чӀогӀа слабый хуьлу. Иммунитет чӀогӀа слабый хуьлу. Иза кертара нах сих-сиха лоьрийн агӀор дарба оьшуш хуьлу. Дарба лелийча дукха хан юкъа а йолий, юханехь юха а дарба дан дезаш хуьлу уьш. Юха а больнице вахьа бийша безаш хуьлу уьш. ЧӀогӀа бала хьоьгу кертахь бозбанчалла лелийна хилчахь. Дуьйцу санна хӀума доцуш. Бала хьоьгу иза кертара нах. Иза кертара даьхни ле церан сих-сиха. Даьхни ца кхуьу церан. ЧӀогӀа баланехь хуьлу уьш, сингаттаме хуьлу уьш. Даиман иза кертарчу нехан коьртеш, ойланаш, даиман занят хуьлу церан. Даиман цхьа хӀума лардеш Ӏаш хуьлу уьш. Занят хуьлу церан коьртеш. Хьанна занят ду ца хаьа церан шайн коьртеш. Иштта цхьа тамашийна бала хьоьгу цара. Иза кертахь кхуьуш долу бераша чолакх кхиа там бу. Цхьа тамашийна энергиш йолуш, хаза нехан санна чӀогӀа кӀад ца луш, цхьа а лоьрийн дашафаӀат доцуш, кӀад ца луш, цхьа тамашийна энергиш йолуш, хьо хьакхалой. Иза кертара бере кхуьуш долу. Иштта цхьа тамашийна энергиш йолуш бераш кхуьу иза кертахь. ТӀаккха цхьа а бахьана доцуш, хазар дӀадаьлла, цӀена Дала кхоьллина долу бер хазар дӀадаьлла, бераш кхуьу иза кертахь. Иза бер дуьненна даьлча, хазар дӀадолу цунна дукха хан ялале, я зрение дӀайолу цунна дукха хан ялале, я сариаз гучуйолу, я сахар гучудолу цунна, цхьа шо, ах шо кхаьчна бера тӀехь сахарш гучудуьйлуш иза кертахь. Иштта иза кертахь лелийна бозбанчалла хилчахьа, дуккха-дуккха проблемаш дӀаюьйлу иза кертахь иза нехан. Хаза нехан санна чӀогӀа бозбанчалла лелийна керта иза, хаза нехан санна чӀогӀа адам балане латтош керта ю иза, дуьйцу санна доцуш. ТӀаккха хийла наха олу, дӀагӀур дара шаьш иза кертара кхечу метте олий. ТӀаккха дӀавахарх пайда бац, хӀунда аьлча эцу кертахь хьуна бозбанчалла лелийна волу. То есть эцу кертахь, масалан, Ӏаш ву хьо, хьо эцу кертахь Ӏаш волчу хенахь, дехьара хуьлийла уьш, сехьара хуьлийла уьш, гергара хуьлийла уьш, лулара хуьлийла уьш, дехьа урамера хуьлийла уьш, сехьа урамера хуьлийла, кхечу юьртара хуьлийла, вукху юьртара хуьлийла, муьлххачу меттера хуьлийла иза, по-любому хьо бовзуш нах, хьо вовзуш нах бу хьуна бозбанчалла лелийнарш. Цу кепара и хьуна бозбанчалла лелийна болу нах дуьнен чохь мел бу, хьо мичча вахча а бозбанчалла леладо цара хьуна. Цундела цхьа тӀаьхьало йолуш хӀума дац, хӀара хӀусам Ӏадитина, кхечу хӀусаме вахана вахар. Я кхин квартира, и квартира дӀа а йоьхкина, кхин квартира эцар цхьа смысл йолуш хӀума дац, и дан мегар дац, и дан мегар дац. Дакъа цӀандан деза. Шен дакъа цӀандан деза. Если вай бийцина болу бала эцу нехан кертахь балахьа, эцу наха шайн дакъа цӀандан деза. Тахана вай адамашка де олуш, леладе олуш, цхьа цӀена а болуш, цхьа дика болх, цхьа беркате, цхьа сийлахь, цхьа цӀена, цхьа боккха, доккха шегахь беркат долуш хӀума ду-кх вай Дала адамашка тахана аьлла. ТӀаккха хӀинца вай дийцина долу хӀума, нагахь санна шу кертахь, шу частный домашкахь Ӏаш хуьлийла шу, я квартирашкахь Ӏаш хуьлийла шу, башхалла дац, и бала эцу хӀусамехь шу кертахь шуна юкъахь балахьа, шу шайн хӀусамашкара, шайн кертара бозбанчалла дӀадаккха дезаш ду, шайн керт, шайн хӀусам бозбанчаллах цӀанйина дезаш ду шу. ТӀаккха вай тахана адамашка олу, нагахь санна и бала шу кертахь балахь, шу кертахь лелийна бозбанчалла ду шуна. ТӀаккха адамаша олу, тӀаккха шайна и муха карор ду? ТӀаккха хьо вогӀий шен керта дакъа цӀандан? Ца вогӀу дера. Шуна хаийта боху ас. Ас шу дакъа цӀандо аьлла керта вогӀуш волу стаг, иза жинаш тайна ву. Ас шу кертара бозбанчаллаш хьала а дохур ду, суна шу кертара бозбанчаллаш мича меттехь ду хаьа, ас шу дакъа цӀандийр ду аьлла вогӀуш волу стаг, иза жинаш тайна ву. И керта вало мегар дац. Иза боьхачу нахана юкъахь, боьха даккхий шеца къинош долуш, Дела оьгӀазваханчарах цхьа стаг ву иза. Сахьир, колдун ву иза. Бозбанчаллаш лелош волу стаг ву иза. Шен жинашца керта а веана, беш бу цо и болх. Шен жинашца керта а веана, хьаладоккхуш ду цо и бозбанчалла. ТӀаккха цара иза шу бозбанчалла хьаладаьккхичи, шуна хаа ца хууш, я кхечанхьа кхин болх бийр бу цо, я шуна хаа ца хууш, шо даьлча, ши шо даьлча, пхи шо даьлча, 10 шо даьлча, шу кертара цхьаъ цомгуш хир волуш, шуна юкъахь шуна тӀехь болх бина, дӀагӀур ду и жинаш. Иштта болх бу жинаш юкъахь лелаш берш. Вайна дикаллина арадевлла дац и шайтӀанаш. Вайна дикаллина араваьлла вац цхьа а колдун, цхьа а хӀума хууш волу стаг. ХӀума хууш волу стаг чӀогӀа кхераме стаг ву, цунна тӀе ваха мегар дац. Муьлха стаг дарбанаш лелош волу, цо шена тӀевеана волу стаге хаттахь, хьан цӀе хӀун ю, хьан ненан цӀе хӀун ю? Иза жинаш тайна ву. Ӏеламнехан сацам хилла баьлла хӀума ду иза. Муьлха дешна стаг хуьлийла иза. ТӀаккха мел чӀогӀа хаза къамел хуьлийла цуьнан метехь. Мел чӀогӀа хаза къамел хуьлийла, мел чӀогӀа хуьлийла иза. ТӀаккха мел чӀогӀа дукха жайнаш деш хуьлийла иза, мел чӀогӀа гӀараваьлла хуьлийла иза. Хьо эцу моллана тӀе вахчахь, хьо эцу дешна стагана тӀе вахчахь, и дешна стаг хьоьга хаттахь, хьан цӀе хӀун ю, хьан ненан цӀе хӀун ю? И ши хаттар цо хьоьга дахь, хаийла хьуна иза колдун вуй, жинаш тайна ву иза. Сиха хьала а гӀаьттина, цӀа кхаччалц Деле хьайн гечдар доьхуш цӀа ваха веза хьо. ЦӀа кхаччалц даггара тоба а деш, даггара: «Я АллахӀ, суна ца хаьара хьуна и колдун вуй, я АллахӀ, суна гечде ахь, я АллахӀ, суна ца хаьара хьуна, я АллахӀ, суна гечде ахь», бохуша, цӀа кхаччалц Деле хьайн гечдар доьхуш, тоба а деш цӀа ваха везаш ву хьо, и ши хаттар хьоьга дешна стага лахь, сиха хьала а гӀаьттина. Цу кепара иштта болу нах бу, керта а баьхкина дакъа цӀандеш деш. ЦӀандеш берш. И нах керта бало мегар дац. Эцу нахах вада веза, эцу нахана гена вала веза. И нах тӀех сов кхераме бу. Цу кепара цхьа а колдун ца веза вайна. Цхьа а сахьир ца веза вайна. Цхьа а жинаш ца деза вайна. Дала боху Къуръан чу: «فادعوني فأستجب لكم». Шега деха, ша жоп лур ду шуна. Цу кепара вай АллахӀе доьхур ду. ВорхӀ стигалний, ворхӀ латтаний юкъахь долу хӀума, цхьаъ хӀума шех къайла ца долуш волу, шех хӀумма къайладаьлла воцуш волу, ворхӀ стигал, ворхӀ латте кхоьллина волу, сийлахь волу, цхьаъ волу, дуьххьара а, тӀаьххьара а волу, ша цхьаннах хьаваьлла а воцуш волу, я шех цхьаъ а хьаваьлла а воцуш волу, даиман шен лайш тӀехӀоьттина волу, сийлахь волу, цхьаъ волчу АллахӀе доьхур ду вай. Цхьацца бахьанаш лелош. Масалан, «АстагӀфируллахӀ» баха олу вай адамашка. Нагахь санна вай ма-аллара, и бала, и симптомаш, тӀаккха и билгалонаш шу кертахь, шу хӀусамехь елахь, вай ма-аллара, и уьш билгало ю, и нах шайн дакъа цӀандан дезаш хилар. Ткъа и билгалонаш церан кертахь елахьа, иза кертахьа ламаз деш мел волу стага, ламаз деш мел волу стага, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа 3000, 3000 раз «АстагӀфируллахӀ» эр ду. ХӀора ламазехь. 3000, 3000. Дийнахь 15000 хуьлу иза. 15000. Эцу кертахь ламаз мел деш волу стага хӀора ламазехь по 3000 раз «АстагӀфируллахӀ! АстагӀфируллахӀ! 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 АстагӀфируллахӀ!» бохур ду, эцу кертахь ламаз мел деш волу стаг, хӀора ламазехь 3000, по 3000 раз. ТӀаккха дийнахь 15000 хуьлу иза. 15000 ша аьлла ваьлчахьа, а хӀора ша волчохь доӀа дийр ду: «Я АллахӀ, хӀокху тхан хӀусамехь, хӀокху тхан кертахь, тхуна лелийна долу бозбанчаллин тхо тӀе нисде ахь, тхо тӀекхиаде ахь, тхуна и мича метта ду гайта аьлла, я АллахӀ, Деле доьхур ду». Иштта доӀа деш, дийнахь шозза, кхузза а Деле доӀа деш, хӀора дийнахьа, вай ма-аллара, хӀора ламазехь 3000, дийнахь 15000 «АстагӀфируллахӀ» олуш, Дала шен доӀин жоп даллалц и болх бийр бу. Дала шен доӀин жоп даллалц и болх бийр бу, эцу кертахь и билгалонаш мел йолу стага. Дала шен доӀин жоп даллалц. ТӀаккха и болх бичахь, цхьана дийнахь Дала доӀин жоп дала меттигаш ю. Цхьана дийнахь. КӀирнах меттигаш ю. Оццул сиха Дала доӀин жоп дала меттигаш ю, и «АстагӀфируллахӀ» бехчахь. Цу кепара Дала мукъ лахь, тӀаккха нагахь санна вай Делах тешаш далахь, тӀаккха вай Делах кхоьруш далахь, вай Делера гӀоне сатесна далахь, вай Делера гӀо доьхуш далахьа, вай и болх бийр бу, Дала доӀин жоп даллалц. Вай сийлахь хир ду, тӀаккха Далла гергахь Дала мукъ лахь цӀена а хир ду вай, сийлахь хир ду вай, тӀаккха вай дерриг чӀогӀа нийса хир ду, вайн Дала мукъ лахь Дела реза волчу кепара вай балан тӀе а нисар ду вай. Цу кепара иштта и «АстагӀфируллахӀ» бахарца болх бийр бу вай Дала доӀин жоп даллалц. Дала доӀин жоп деллачул тӀаьхьа дукха долчу хьолехьа хуьлуш йолу ши билгало. Я гӀан набарца АллахӀо тӀенисво хьо, шайна шуна лелийна долу бозбанчаллин, я Дала дагана илхьам до, дагана хьоьху, эцциге хьажа везара со, эцу меттиге хьажа везара со, эццигахь хила там бара и бозбанчалла аьлла, хьан Дала доӀин жоп деллачул тӀаьхьа, Дала хьуна гӀо динчул тӀаьхьа хуьлуш билгалонаш ю уьш. Иштта тӀенисво хьо Дала. Я гӀан гойту хьуна, меттехь лелийна ду шуна аьлла. ТӀаккха, масалан, и гӀан гина хуьлийла хьуна, я Дала дагана хьехна хуьлийла хьуна иза, хьехна хуьлийла хьуна иза. Бозбанчалла, масалан, хуьлуш долу меттигаш, гӀайби чохь хуьлу бозбанчалла, тхов тӀехь хуьлу бозбанчалла, кешнашкахь хуьлу бозбанчалла, кертахь лаьттах доьллина хуьлу бозбанчалла, тхов тӀехь хоош хуьлу, кертахь лаьттах доьллина бозбанчалла хуьлу, махьарчий хуьлу, кора юкъ йолу чу теӀина, пена юкъ теӀина, кибарчигаш юкъ теӀина махьарчий хуьлу, лаьттах хӀоьхкина махьарчий хуьлу, бешахь лаьттах хӀоьхкина махьарчий хуьлу, тхов тӀехь махьарчий хуьлу. Чохь кешнашкара деана латта хуьлу маьги бух доьхкина. Я до шира хьалхале ца лелош йолу, вай тӀеюху хӀумаш, И церан киснаш доьхкина латтанаш хуьлу, я тхов тӀехь ван доьхкина латта хуьлу, я тхов тӀехь хоош хуьлу, я кертахь лаьтта доьллина отдельно даьӀахкаш, кхин лаьтта доьллина бозбанчалла хуьлу, я дакъалийчина хи хуьлу. Нагахь санна вайна билгалдаьллехь, дакъалийчина хи доьттина аьлла. ГӀан-набарш билгалдаьлла хуьлийла вайна, я Дала дагана хьехна, метте дакъалийчина хи доьттина хила там бара аьлла дагана хьехна хуьлийла вайна. Эцциги чу Къуръан дешна долу хи дуттар ду кхоъ ца деш, цхьана дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь, тӀек-тӀекӀал. ВорхӀ дийнахь дотта мегар ду. Нагахь санна гӀайби чохь бозбанчалла ду аьлла вайна билгалдаьллехь, гӀайби чохь хӀун ю хьовсур ду вай? ГӀайби чохь латтанаш хуьлуш меттиг йогӀу, тайнаш шаьдаш дина тайнаш хуьлуш меттиг йогӀу, тӀаккха гӀапкхан хуш, хорбуз хуш, пастан хуш, тӀаккха туьркан хуш, тӀаккха кхин-кхин масса кепара, иттех кепара, 10-15 кепара, баш-башхалла долу стоьман легнаш хуьлу цхьадолу гӀайбанаш чохь. Иштта карийна хӀума елахь иза гӀайби чохь. Я тхов тӀехь хоош карийна хуьлийла, я маххьарчий карийна хуьлийла, я латта карийна хуьлийла. И бозбанчалла дӀадоккхур ду, масалан, гӀан гина-кх, тхов тӀехь бозбанчалла ду аьлла, я кертахь лаьтта доьллина бозбанчалла ду аьлла, я гӀайби чохь бозбанчалла ду аьлла, я кешнашкахь бозбанчалла ду аьлла, я керта хи доьттина аьлла. И бозбанчалла хьаладаккха воьдуш волу стаг, и бозбанчалла дӀадаккха воьдуш волу стаг, иза азкарш деш хила веза обязательно. Азкарш. Карахь обязательно каранаш хила деза цунна тӀедоьхкина. Уллехь кхин цхьаъ хилчий дика хир ду цунна. Иза, и бозбанчалла хьаладаккха воьдуш верг, цуьнца верг ший и азкарш деш хила веза, шингахь каранаш хилчий дика хир ду. И бозбанчалла хьаладаккха воьдучу хенахь и шиъ цхьамма Аятул Курси доьшу деккъа саца а ца деш, цхьаъ занят хир ву Аятул Курси доьшуш. Вукхо и меттиге хьожур ву. Тхов тӀехь хьожуш хуьлийла и шиъ, я цхьамма хьаохкуш хуьлийла и шиъ, я гӀайби чу хьожуш хуьлийла и шиъ, я кешнашкахь гӀан гина каш тӀехь, каш чохь барз юкъахь ду аьлла хьожуш хуьлийла и шиъ. Башхалла дац. Вай ма-аллара, дакъалийчина хи доьттина аьлла гӀан гинехь или цхьа билгало хиллехь, цига чу Къуръан деш хи дуттур ду. Любой карийна йолу хӀума, хоо хуьлийла иза, маххьарчий хуьлийла уьш, латта хуьлийла, массарчий хуьлийла, легнаш хуьлийла иза, тӀаккха и даьӀахканаш хуьлийла, или муьлхха хӀума хуьлийла иза. Чу Къуръан деш долу хи чу кхосса еза. Чу Къуръан деш долу хи чу кхосса еза, сутка яккхийта еза хи чохь. 24 сахьт даккхийта еза, буьйса яккхийта ца еза, 24 сахьт даккхийта деза, любой карийна йолу хӀуманна чу Къуръан деш долу хи чохь 24 сахьт даккхийта деза. Цул тӀаьхьа хьаэцна гена дӀакхуссур ю. Нагахь санна шаьдаш дина тайнаш карадахь, каждый шад тӀе лезий хьокхуш хьабостур бу. Цул тӀаьхьа сутка а яккхийтина тай шена лаахь дагор ду, дакъа а далийтина, кӀур тӀе а ца кхуьйтуьйтуш, кӀур чу а ца ууш, цхьана арахь, кертахь а ца дагош. Цу кеппара болх бийр бу иштта бозбанчаллин тӀехь. Цхьа нах баьхкинера суна тӀе, цхьа ши шо хьалха. Эцу наха олу соьга: цхьа кӀант ву, ши зуда а ю, со волчу деанарг. Лет 25 хир долуш кӀант ву, цхьа ши зуда а ю. Эцу кхаа адамо боху соьга: хьуна ма-гарра, кхо адам ду шаьш, иштта дӀадоьллу шаьш диснарш, дуккха а делла, белла шена юкъара, олу цара соьга. ЧӀогӀа кхерабелла уьш, чӀогӀа баланехь бу уьш, чӀогӀа сингаттамехь бу уьш. ТӀаккха Дала дагана хьоьху суна, цхьа боккха болх бу сайн кертахь лелийна олий. ТӀаккха ас цаьрга олу хӀинца шуьга ма-аллара: дика ду тӀаккха. ХӀинца шаьш дисинчара ас бохург дийр ду аша. Ас-м шуьга 15 000 ала аьлла, цаьрга олу-кх ас: 30 000 ахьа астагӀфируллахӀ ала дийнахь, 30 000 ахьа астагӀфируллахӀ ала, 30 000 ахьа астагӀфируллахӀ ала аьлла, хӀора дийнахь 30 тысяч раз астагӀфируллахӀ эр ду аша аьлла, дика объяснить дой, дӀабохуьйту ас и нах. Хи а ца ло ас царна, я моз а ца ло ас царна, я даьтта ца ло ас царна. Деккъа астагӀфируллахӀ бахалаш олий, дӀабохуьйту ас и нах. ДиъолгӀачу дийнахь юхавеана и кӀант. Эцу кӀанта боху соьга: иштта гӀан гина, шайца хилла йолу цхьана зудчунна. Шуна лелийна бозбуунчалла ду, шуна лелийна бозбуунчалла ду, шу чоьхьа долуш долу койнехь, аьтту агӀор, аьрру агӀор. Эцу бозбуунчаллин юккъехула бевлчий бен, керта а бохлуш ца хилла уьш, эцу бозбуунчаллин юккъехула бевлчий бен, эцу кертара ара бовлуш ца хилла уьш. Дерриг а дахар, и бозбуунчалла лаьтта долуьнчу, чӀогӀа шира бозбуунчалла хилла, старый бозбуунчалла хилла, и бозбуунчалла лаьтта долуьнчу хен дуьйна дӀа, эцу шина бозбуунчалла юккъехула бевлла керта а боьлхуш, эцу шина бозбуунчалла юккъехула ара а бовлуш, дуьнен чохь дахар хилла эцу нехан. Эха шарахь леш, шарахь шиъ леш, белла церан нах. Эцу кертахь мел Ӏаш верг. Иштта Дала диъолгӀачу дийнахь доӀанна жоп лой церан. Меттахь лелийна бозбуунчалла ду шуна аьлла. Гой шуна. Дала Къуръан чохь бах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Хууш болчаьрга хатта, шайна тӀебеана болу бала хуьлийла иза, цхьа хаттар хуьлийла иза, муьлхха хӀума хуьлийла иза, хууш верг мила ву хьажий, цунна тӀе а гӀой хатта бах АллахӀо. Дала ма-аллара, цара хатталц АллахӀо эцу шайн балана тӀе ца нисбинера и нах. Юха цул тӀаьхьа Дала ма-аллара, цара хаьттира, кхуьнан шаьш балангахь совбевлла, шаьш кӀезиг бен ца дисчахь, шайн берриг бошнах беллачу, кхерабелла, арабевлла цара хаьттира, делахь а, Дала яздинчу хенахь хаьттина хир ду-кх царна, дика хууш верг АллахӀ ву. Цу кепара диъолгӀачу дийнахь и бозбуунчалла Дала уьш тӀе а кхиийнера, уьш тӀе нисбира АллахӀо. Цул тӀаьхьа шуьга ма-аллара, иштта ши-кхоъ вовшах а кхетий, массара азкарш а деший, каранаш кара а дохкий, тӀаккха каранаш тӀехь долуша, цхьамма Аятул-Курси доьшуш, иза меттиге тӀе а гӀой, меттиг хьаахка аьлчахь, Дала царна ма-гайттара аьтту агӀор дукха шира бозбуунчаллаш хьаладехна цара, аьрру агӀор дукха шира бозбуунчаллаш шайн кертара хьаладехира цара. Цул тӀаьхьа вай ма-аллара, чу Къуръан дешна хи чохьа 24 сахьт доккхуьйтуш иза бозбуунчаллий дӀадаьккхира цара. Иштта иза баланах хьалхабайна хир уьш АллахӀо. Иштта иза боккхачу баланах нагахь санна шайна хьалхадолу лаахьа, уггаре а, Дала вайна беллачу кхетамах, вай тӀекхиънарг, Дала вайна билгалдинарг, тӀаккха вайна Дала вайна белла кхетамах дерг ду-кх иза, дика хууш верг АллахӀ ву. Иштта, къахьоьгур ду, даггара собаре а хуьлуш, Далла тӀе болх бина, даггара къобал а бина, и болх тӀе а лаьцна, къахьоьгур ду, эцу кертахьа мел вехаш волу стага, ламаз мел деш волу стаг. Иштта хьал ду. ТӀаккха тахана дуккха молодёжь ю бала хьоьгуш, депресси боху хӀуманца. Депресси. Муьлхха профессорна тӀе вахча, муьлхха докторна тӀе вахчахьа, и симптомаш ахь цаьрга дӀайийцчахьа, депресси ю олу цара. Ас объяснить до шуна. И депресси симптомаш уьш ца хилар. Депресси яц иза, бӀаьрг олу цунах. БӀаьрг хилла стаг, бозбуунчалла даийна волу стаг, шен симптомаш вай йийцчахь. Бозбуунчалла даийна волу стеган симптомаш. Бозбуунчалла даийна волу стаг корта лозу, яа-маьа волушехь сиха вузу, желудок чохь тяжесть лаьтта, меженаш тхьуза юьйлу, пӀелг буьхьаш тхьуза буьйлу, настроение чӀогӀа сиха хийцало, иммунитет слабый хуьлу, уллехь шена цхьаъ волуш санна хеташ хан йогӀу, уллехь вара те суна, я суна хийтира те аьлла, иштта хан йогӀу цунна. ДегӀан меженаш лозу цунна, хуттургаш лозу цунна. ГӀенах текхаргаш го цунна, жӀаьлеш го цунна, хиш го цунна. Наггахь яа юуш гӀенаш гуш хила там бу цунна, бераш гуш хила там бу цунна, жижигаш гуш хила там бу цунна, чӀере гуш хила там бу цунна, хьанаш гуш хила там бу цунна, кешнаш гуш хила там бу цунна, делла адамаш гуш хила там бу цунна. Иштта и гӀенаш го бозбуунчалла даийна волу, бозбуунчалла дина волу стагана. И билгало ю, и стагана бозбуунчалла дина хилар, нагахь санна хӀара симптомаш эцу адамица елахь. БӀаьрг хилла волу стеган симптомаш. БӀаьрг хилла волу стаг корта лозу, сиха кӀадло, валар орнаш йо, велха лууш хуьлу, дегӀе йовхо уьтту, наггахь шело уьтту, гай деста, сиха кӀадло, позвоночник лахара точка лозу, гӀорти чохь тяжесть лаьтта, яам ца езаш хуьлу, юьхь тӀе бос цкъа Ӏаьржа лаьтта, Юха можа лаьтта, наб ца кхеташ хуьлу, сиха дегабаам бо, бӀаьргах хи оьху, вицло, дегӀа чохь лазарш хуьлу, гӀийла лаьтта, вес хьала ца йолу. ТӀаккха даиман настроени йоцуш, даиман самукъа ца долуш хуьлу. ТӀаккха хӀора буьйсанна ша дӀавуьжучу хенахь, кханенга вер вац ша, кханенга вер вац ша бохуш, иштта и ойланаш хуьлу. Ша серан дуьнен чу дукха вехар вац бохуш, и ойланаш хуьлу. ТӀаккха рицкъангахь къаьсттина цхьа необычный проблемаш хуьлу бӀаьрг хилла волу стеган. Цу кеппара бӀаьрг хилла волу стеган ойланаш ялсамане юй техьа, жоьжахати юй техьа, эхарт дуй техьа, далахь эхарт муха ду техьа, кхин а кӀоргера ойланаш хуьлу бӀаьрг хилла волу стагахь. И шен ойланаш цхьаьнгге йийца эхь хета цуьнга, йийца а ца ваьхьа иза. И бӀаьрган степени хьаьжжина, и ойланаш сов йолу. И ойланаш иштта хилар, и жинера хилар, и бӀаьрг хилар Ӏелам наха дуьйцу, иза депрессия яц. Адамана бӀаьрг бахчахь, адамана бӀаьрг хилчахь, адамийн цӀий бехло боху Ӏелам наха. ТӀаккха хӀора адамийца жин ду, хӀора адамийн дегӀа чохь цӀий чухула лелаш адамийца жин ду, эцу жинийн цӀе къарин ю. Ӏелам наха боху, адаман бӀаьрг бахчахь, адаман бӀаьрг хилчахь, адамийн цӀий бехло, и адамийн цӀий бехделчахьа, эцу вай цӀий чухула лелаш долу и къарин олуш долу жинийн ницкъ тӀекхета боху цара, ницкъ сов болу боху цара. Цу ницкъ сов баьлчахь, тӀаккха цо Делаца долу хаттарш кхолладолуьйтуш, эхартца долу хаттарш кхолладолуьйтуш, ялсаманица, жоьжахатица, иштта массо кепара хьийзо воло боху цо иза. Вуьшта цуьнан ойла, цуьнан миссий, цуьнан Ӏалашо хӀун яра? Стаг жоьжахати чу вахийта. ХӀора адам жоьжахати чу дахийта бен, кхин вообще цхьа, кхин цхьанний кепара Ӏалашо ян а яц, эцу вай дегӀацахула, вай цӀийчухула лелаш долу къарин олуш долу жиний, цуьнан цхьа а Ӏалашо ян а яц, хӀора стаг жоьжахати чу вахийта бен. Элчано шеца а ду аьлла: «Я Расулаллах», Ӏаишато, радияллаху Ӏанха, «Я Расулаллах, хьоьца а ду и?» аьлча, «Ва маӀи айдан», шеца а ду иза. Делахь а шечо ийман диллина, ца диллина бусулба динца ийман. Ийман диллина-кх цо, ша хьийзор вац, ша новкъа лонаш элчанна йийр яц аьлла. Иштта сацам хилла цуьнан. Цу кепара элчанца а хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу кепара эцу жинийн ницкъ тӀекхета боху цара. ТӀаккха эцу жинийн ницкъ тӀекхаьччахьа, цара массо кепара цхьа ирча, ирча, ирча кхолладала йиш йолуш долу хаттарш кхолладолуьйтуш, царна дала жоьпаш доцуш, дапа олу кӀелуьйтий, хаза нехан санна балане вожо цара, бусулба нах балане эгабо эцу жино, шен ницкъ тӀе ма-кхеттинехь. Цундела эцу бӀаьрганах стаг хьалхавала веза, бӀаьрганах шен дегӀ, шен са, шен цӀий, шен органаш цӀанъян еза эцу адамо. Цул тӀаьхьа шен обычно васвас деш долу стандарт дӀадоьду и къарин олуш жин, и бӀаьргах хьалхаваьллачул тӀаьхьа, Дала ма Делан пурбанца. Иштта хьал ду-кх. ХӀора стагана тӀехь ду бозбуунчалла хилла волу, бӀаьрг хилла волу, ледарло а ца еш, мало а ца еш, тӀаккха шен дегӀана оьшург леладар, шена тӀехь дарба леладар, тӀаккха мало а ца еш, нийса агӀор бахьанаш леладар, Дала вай тахана цомгуш хилчахьа, Дала вайна тӀедуьллу нийса агӀор, дикачу агӀор, ша реза волчу агӀора вай бахьанаш леладар, тӀаккха АллахӀ Дела кхачаме ву вайн массо а хӀумангахь, АллахӀ тӀаккха дарба деш верг ву, даиман шен лайшна тӀехӀоьттина вайх къинхетам беш верг ву, иштта хьал ду. АллахӀо гӀо дойла массо а бусулба стагана, АллахӀо дарба долуьйтийла массо а бусулба стагана.